19 июньда 1994 чылда Россия правительствозының чарадиина Хакас хазна университеті тӧстелген. Анаң пеер 23 чыл иртіп парды. Пӱӱн университеттің холында 10 институт, тӧрт колледж паза студенттер кіні. Мында прай 9000 оол-хыс ӱгренче. Оларға кирек пілісті пиріп, аймах наукаларның 300 кандидаты паза 60 азыра докторы, профессор айғасча. Чахсы чидіглерге читкен университетті сабландырған студенттерге ӧӧн вузтың тӧреен кӱнінде аарластығ пічіктер читірілген. Пістің студент Тороков Дима грамота утып алған. Ол чахсы ӱгренче, паза спортсмен, спорт саринаң айғанча, паза пістің студенттер международный конференцияларда чӧрчелер, Хызылчарзар, Новосибирске, Москвазар, и анаң анда утыпчалар, я. Сағамғы туста студенттернің иң не нандырығлығ тузы парча. Олар чайғы сессияны тутчалар. Пастағызын мин орыс факультетінде ӱгренгем пастағы семестрде. А ікінҷі семестрде мин хакас филологияда ӱгренгем. Ну, ам тоосчам как раз. Минің ам ӱс экзаменнер халған. Пір экзамен минің пис ал полғам. Маң чох таа полза, университеттің пайрамында паза ағаа тимненісте оол-хыстар ӧткін араласханнар. Чиит улус ХГУ-ны ікінҷі ибіне уғаа чылығ, чахсы орынға санапча. Паза ӱгретчілернің махалығ сағыстарын хаап халып, чуртаста ӧткін тузаланарға пӧгінче. Анзы иң артых алғыстас открытказы марығда чахсы кӧрін парған. Дипломға паза ахчалығ сыйыхха турысханнарның пірсі филология институты. Мин ал полғам ікінҷі орын конкурста, иң чахсы открытка. Мин хоостаам космос, пістің ХГУ космос чіли. Вот. Ну, потому что улуғ институт, аның ӱчӱн. Мында диплом и сертификат 1000 ахчаға сладкарница кондитерскийге. Ӧӧн чыылығ соонаң студенттер саблығ учёный Николай Катановха турғызылған хумартхы тас алнынзар тіріг чахайахтар салғаннар. Университет аның адын турыстығ ал чӧрерге харасча.